Dan ema kita karak uisa imini aksolok ne laos de lo imi maybe amin wi ina ama ihe imini sorry atu fos azuda ba imi ka fotulu ba imi. Atu ita partilla mos ita ne caridad ine koe mosu. Atividade shoto ne besei iha se halau iha loro ida ne minha fins da minha finalidade nem idade a tu imi dele metiliutan e a imi fiar no dar saran. É uma bana que lá foi sai jovem para Cristo, mas o interesse que tem uma bana que teve, sacar sai jovem para Cristo. Jovem ba Kristo dan haturu hahalok nebe hanesan? Kristo! Comunidade, o serve tamba cara atu bahe marombak nia domin ba imi nia maluk joven ba Kristo. Important person in your life. To be able to be successful, young people, God is the key of success. Vision, nebe sempre suporta ita e aktif, interaktif dari hotu-hotu.